Helo, croeso Mr Mathias yn fan hyn, a mae'r amser y flwyddyn wedi dod eto i gwneud profion Bebras. Nawr, os chi sy'n mynd mewn i'r wefan yma, mae dau cysylltiad gyda fi fan hyn, sef challenge.bebras.uk, neu gallwch chi gwasgu bit.ly blaenllays GT Bebras. Hefyd, mae'r cysylltiad yn Google Classroom hefyd. Ar gyfer y prawf go iawn, sydd fel arfer yn mis Hydref, fydd angen i chi cael yr login. Bydd eich athro yn rhoi hwn i chi. Ond ar gyfer ymarfer, beth mae angen chi gwneud ydy jyst gwasgu y challenges y fan hyn. Ac os ydych chi'n mynd i welcome, bydd y welcome yn jyst yn rhoi bach o gefndir am y profion i chi. So, ni'n mynd i'r her ar hyn o bryd. So, dewiswch eich oedran chi. So, fan hyn ar gyfer blwyddyn 7 fel arfer byddwch chi yn juniors. So, byddwn ni'n gwasgu ar junior ac wedyn mae'n agor yr cwestiynau lan. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, mae'r gwahanol cwestiynau ac maen nhw'n mynd o A i Ec. Mae A yn fwy hawdd na B a mae B yn fwy hawdd na Ec. So, dewch chi edrych ar un o'r cwestiynau. Nawr, ni'n gwasgu the way home. Ac mae'n bwysig iawn gyda'r rhain bod ni'n darllen yr cyfarwyddiadau i gyd. Os chi ddim yn darllen y cyfarwyddiadau, wedyn mae'r cwestiynau hyn yn anodd iawn. So, beth mae angen i wneud? You mark the path from the beaver to his home. You can click on one arrow at a time to make the correct sequence. To delete your choice, just click the arrow a second time. And then show the path home without creating any loops. So, chi'n gweld fan hyn mae'r beaver a fan hyn mae'r Hydref. So, gallai clicio ar hwn. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, dyw hwn ddim yn rhoi dewis i fi fyna, so mae'n rhaid fi clicio ar hwn. Nawr, fan hyn mae dau dewis gyda fi. So, os fi'n clicio ar hwn, fan hyn un dewis. Nawr, chi'n gallu gweld, dwi ddim yn gallu mynd yn ffordd yna, so mae'n rhaid fi mynd ffordd hyn. A mae dau dewis gyda fi fan hyn nawr. So fi'n gallu clicio fan hyn. Mae dau dewis gyda fi fan hyn, ond dim ond un dwi'n gallu cymryd. Nawr, os wedi cyrraedd fan hyn, chi'n gallu gweld nawr, dim lle gyda fi i fynd. So gallai mynd nôl, a wedyn clicio ar rhyw llwybr arall. Nawr, chi'n gallu gweld trwy amser, dwi'n dod i rhyw fath o blockage, so fi ffili fy mlaen. Chi'n gallu gweld, so mae angen fi mynd nôl wedyn. Chi'n gallu gweld fan hyn, dwi methu mewn unrhyw le fyna, so gallai jyst cygwared y rhain a gallai mynd nôl ar llwybr gwahanol. So gallai mynd lan fan hyn, eto, dim lle gyda fi fynd wedyn, so gallai mynd nôl. Nes dwi ffeindio'r llwybr cywir i'r tŷ. Nawr, os dwi'n cael hwn i gyd yn gywir, wedyn dwi'n gallu clicio Save Answer, a chi'n gweld mae fe'n rhoi dweud bod e'n gywir i fi. Nawr, os o'n i'n dim yn gwneud yn gywir, so cliciau rhai o'r rhain bant, a gwaith Save Answer, chi'n gweld Answer Incorrect. Nawr, ewn ni mlaen i'r ail gwestiwn nawr, chymod? So, mlaen i'r ail gwestiwn, fi'n gwasgu Next. A chi'n gallu gweld The Beaver Tournament. A mae hwn yn debyg iawn i tournament chwaraeon ble mae angen i chi dewis pa un o'r rhain sydd mynd i ennill, a mae'r rhifau fan hyn gyda ni. So, 3 neu 8. Wel, dim rhif 3 gyda ni, so mae rhaid fe fod yn rhif 8. 1 neu 6. Dim rhif 6 gyda ni, so mae rhaid fe fod yn rhif 1. Ac wedyn 1 neu 8, dim rhif 1 gyda ni, so mae rhaid fe fod yn rhif 8. Nawr, os dwi'n edrych ar rhain, gallai dweud yn syth nawr bod rhif 4 yw'r rhif sy'n mynd i fod yn fuddigo fan hyn, achos dim ond un rhif 2 sydd na. So gewn ni weld 5 a 4, 4, 7 a 2, 2, 4 a 2, 4. Ac wedyn gallai gwasgu Save Answer. Ac i ni mynd mlaen wedyn i fan hyn. So gallai gwasgu Next, a dwi'n symud ymlaen. So, dyna ni. Dyna sut i ni'n gwneud hwn. Nawr, os dwi'n mynd nôl fan hyn, os dwi'n ffeindio rhain yn anodd, gallwch chi wedyn just cario ymlaen i ymarfer gyda nhw. Neu gallwch chi mynd nôl a creu un sydd yn fwy hawdd, ac os chi wedi gorffen nhw, gallwch chi wneud un fwy anodd, neu gallwch chi hefyd
gwneud mynd mlaen i rhyw flwyddyn arall.